DZTV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe DZTV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore DZTV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi DZTV obwensu vuomugusi Kero monto nawe atumuganoye kurwe iboretwe goikabono Korende ngero egentekemo kegwatanana umugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubiriyo no kurbugo sigita guchase umuntonde irionere amanyegwetoma gwekebirenko byigoro Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio nagwisaransa n'abantu ao iryogo korentera emegano yabo kera ritukurie juma chinse ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro ritukulie juma pili chinse isano neseto goika chinsa kianda imeyendizi TV Omurigeria bu television ya DZTV vono na bukura yubunchuria bwao ase television ya DZTV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Chinza ni sano na ibere litukuria Jumatano jitariki 23 mutinyo kabere mwaka wa 2022 nebere karango kwariania asemesa itu ya mangana mayeringo maina ya litwa usangiri kurulia gakete gwikaboniga no kuburi kwane onyara kuba muna inje gwikoma irinyana na bakwenda gutubwatia sensemeri emitandao tonyora senseme ya Facebook tonyora DZTV News wega sensemeri ya YouTube na bagotonyora DZTV News oigo na bogoto tweet @DZTV News nekerengeli kiao ni gotukiariganithikira ensa kireda ekagwetera aso mutandao usasenseme yo yesi namba yera seskini ya igora bugotuma birengeli byao yono kuburi kwane onyara kuba muna inje gwikoma irio ona botambere dariane Brighton Makoli
Pema no manju muri soko jore getasini Candice TV yo gonkonya semeli iyo munu webimanyirerio nigakuru kuchoshwa auta karotoko jaka nigobono kurenda umwana ubwate oborema eriga sengongu anene chingaki ubogima bogendete gukanga asensi ito ya Kenya kurwa sekinyoro gyatente ase ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigomongi na cheni mose agotwerera ali awetera anene karandete kulinda umwana oye uyure no borema. Umwana oyo igaga namanyorete 89 agakora emyaka ebiri agansa kurwara amatu akakorwara naetananete igoro y'oboremo obo nabo naoneti ngoetanana nagenda Kenyatta nachakirete bosongo maate ngabinya mira ngatumu bosongo obo maene omwana oyo werwanirire nabwate ebiegu byokominyoka byogwake emipira bwa magoko n'amaguru ogenda wake bakonyoro baigubesa bike ebindi byagenda esi bikoenda guchituri kumanya ase bikoenda abarai nigo bono bagenderete kubaburia abantu kubasira anene gochikuba amabaga yokubara anene bosio bobochorio bonene ore bosio yokoria ekirukia bwa MCA ase kurwase wodi ya Bokimonge Dismas ondara nigo bona atebire agochikoreta magendero ase wodi yo anene kero abantu benseme ibaranyare bakomoa libaga lyokubara ase myaka 5 ire bosio ake biashara byapata potea si ni kweli tugake biashara byapata potea ligelie pare tunakorda ngoki amana baito nkango bari chipasari abantu baito mbachande getinka center ngabatebiga onye nditu amanyetenge bintu ngo tokorekani byarenge umuchumbo intonya anja tato bakaroro ango ntwagende sto chito chirurari karibo yo bono ngubatera abantu baminto ba center mimi nawapenda mimi nitawafanyia kazi injeromo murange ruwete kabisa ndetiare waku amagena nyatangero koboko nemioro pora abantu ba center mubekerwa machero uruga ege simakere kuga muwete igo ndasimama na nyinyi imara abana young people bali mwasomire chiskuru monyoro hwebi barua simawoso ase county ya Busongo na Nairobi. Abarai kurwa sorgongo rwa usini go bono baburi goikirania amagendero ali batarakora buna chipara ime yorongo rwa gusi anene miroberi ya serikali yabekira sorongo rwa gusi nigo bono baraya baburi kuyesira na kwene kebuna nkoerere gukwana negetaseni Candice TV umugaka Samuel Ngwenyi oyiboigo ore omo oyoro muri kyo monena sekyombe kya agusi kanzo wedas nigo bona nyarika hoteabuna orgongo rwa gusi nigo amagenda tarakorekana buya asibona buri abaraya bu gwesoke na gukora amagendero eri kuimoka ibirengo byamagenda se orgongo rwa gusi Sara samagendera ari tokonya otuge ng'ombe kurigie ndagera na bintu binde kurende egento murabone megamu yabege tuchindoje yakorira maremo ngegero montaje ko chweri chibao egento ekiensemo yaito kipinebasi yatoitire egento kende kebwana takurwe serikali nabarayi baito bagusi na amagendero munaje chipara mune biti bye chindege nebintu bindi chi factory moroche ntugusi ya abantu bagenda bareta chi factory babega factory yagenda tika yagenda Naivasha yagenda Segeta temango na inwe abarayi baito morete ebintu gete birache kokonya abantu baito barikwe na ende chibesa chichegusi emirati ne chipara nchire chiteneine ebintu mbire byatenta epara yaremo yatigwa Segete ebiragita byagenda imobiroje ebinyorese mwabeta moroje binde biteneine nkintu byade gotenenera asande gochgoeta kwanyo ebiragita obide gusemia mbiri bikore mepare yemo ntu waigo bya rusetuwo bikagenda chipara chiri moroje chikwamete mochiroje nore mara ni nyako ero rende kera naturanga ero moma itinge kwamete ensini ni ranga yare takali na endi chipara chinyinge gusia origererie pare ya kururio magoje ese puranje tio chio yugisi ige o kagane highway ero si bakega kuchirangi kabeko buya kabisa okoranga uchimata ni sengao
Asichinga geje jubo sire ni ganyare kago sege tabagusi koraria na kubeka umuruberi weke gusi osekwa ke gusi chinga kichiae anene krate buna abanta bange ni wanyare bakweba eke gusi korengana nera ni gate ne ke gusi ni okere oboroso bombo gusi ni gobana te buna korengana ne binto awa eke gusi na okera jigosira kolende ni gase miria abanta ne no mugusi otebe ke gusi kiae ase atebiruna abana mbatakire kumanya umonu oyo ekero barabake je Samuel Bosira ngwenye omoriki omonene bwekiombegeri kiabagusi bakoroka Council of Elders gondu etekeroka no mugusinde na ndo nari ngo mwalimu agukare rituko ndiachengeretwe Kenya igaga n'ensengima igoro yechiruwa yani emenuelia abantu bagokwana ensengima ekegusi ne kemokiabo esimenuelia gokwanwa enseyiga ekegusi geito muna bagusi mwensi mumanyete yansire gusira egekogera abana bakuiguru bono ngo bakwigeri bwegeswahili alinka ne ndegesongo bono gise kogenderera iga igeruge yera asire na endekerera asire ntokuru kubagusi egekeruge nere tokorete tokuru kubagusi basabanga engencheye twa nyari kwegeri abana baito ngane geswahili gegokwana omwana ogochikwegera gokwana ekegusi kwa matebinga tiga ruga chafu bona ka kwa yiruka ruga chafu omwana ongina korogocha mwakwana ekegusi eke sokoro ya yogocha mwakwana ekegusi na mongino ndo gocha na mugako ndiko ruande mwakwana ekegusi omwana omanya goichara nga ruga chafu ayogo kwana ere kwa mukanita kwana ruga chafu igo omwana oyo kwa motenganisire kwa mwatananire kurwesa abantu bamu abo bakwaneke gusi otigaire bweka obeiro omwana orebene egekogera abantu bande obagukwanire tubakamanyiti rekalija igego toka eso omonori ogokwanwa yatoke sichindagera abantu bakoria yatoka nore na mariogo ali abantu bare koria muno bwaranse ne chisuranja ne meroka chinkoro ekero omonto kwarwarire kegusi kemanywe egerio omwana karure sukuru asoire compound yao kegusi gyoka na endo kogenda achikobwaterege so kegusi gokyari na mono ekegusi okero musingi osirugaria ngina amwegereti iyo ero musingi mono chiruga chinde gocha gosoa omwana omanyete kegusi koruo bwana igakomanyege songo bwango nege Omokonyi bomugwasiri asensemo yobwerani Maureen Mbaka nigo bono haraete ensemo yogojongera omuroberi bwege digital usomuroberi bwekerero uyumanyikanite na Digital Finance Summit uyokorekanite asoma bogani oyo mase county ya Nairobi. Mbaka boigo nigerete libaga lyabene komotogi omurayi bwense anene ekero omurayi bwense anyarire kagosira ebirengo byekerero asaba sae nabangina uyatebe nunyara kogokonya abasane ne konyora emerimo au asensemeli yege digital osensemo yekerero. Name is Maureen Mbaka, Chief Administrative Secretary, Ministry of ICT, Innovation and Youth Affairs. I'm glad to join the Digital Finance Summit today, the opening of the Financial Summit. Well, one of the key things that we were talking about today was about financial inclusion and the role that digital finance plays when it comes to financial inclusion. Of course, it plays a key role. It closes the gaps that have been left by traditional finance. We have more marginalized persons, being able to access finance. So that was one of the key themes today. And really, as a government, of course, we recognize the role that digital finance plays, the role that digital financial inclusion plays when it comes to our move towards a digital economy. Abamenyi kurwase county ya Baringo hanene nigo bono besoke na komomoje mugwasiri buborendi bweme asoko tabeko borendi boisa ina sensemeyo asibono ba bode serikali kubayenekeria uborendi asensemeyo ayamaega yebikuru byo bosaga ni bigendete kwenekiwo asensemeyo bamenyabo bono nigo besoke na hote abuna serikali terichi kubeka borendi asensemeyo nigo barachi koira dichika samokao amabakabo na gosoka na kuralia molemba asensemeyo. Yeye anakaa Nairobi na anatuachia sisi Al-Shabaab. Siku moja hata sisi wenyewe tutachukua silaha na tukujidefend. Yes. Hakuna vile sisi tutajiachilia watu ambao wanatoka sub-county yao kuja kuingia sub-county ya Baringo South na Baringo North
na kuwa watu wetu na kuchua mali yetu na kufurusha sisi makwetu. Saa hii tunaongea namna hii sisi na IDPs Baringo South na Baringo North, na hatuwezi kukubaliana nayo. Ile kitu tunasema ni kwamba hata kesho tutakuwa na maandamano ya watu wengi sana upande wa Loruk, tukikondea yale mauaji ambayo yalifanyika jana kule wale Naratuko, na wanyama zaidi ya 300 kuchukuliwa na mwenye mali kwa sasa hivi. Mimi nimetoka Barnet kuangalia kwa mochari, so nasikitika juu ya mambo hayo, na tunashangaa vile Jamatia mwenyewe alitumaniwa askari korwase county ya Baringo nigo tokwenda gwikasi county ya Kitui sebona bamenyi bensemeyo banyariba kuburia serikali kubika mirobiri ya bene likwena kibunango konyi bare obokonyi anene kero encharegendete gwaka ensemeyo kulengana bamenyi abo nigo banyarire kwekwa no muchando wibwenjara na serikali kendete kubika mirobiri yo kubakonya nigo bana baburia serikali wesoke na kubakonya anene ekero na baro bandete kuchandika na kutatuara kende bakoria ekero uchumi ya Kenya oigendete gusarikasi nsi yetu ya Kenya. Kitui County tuko na njaa. Asa ukiangalia kama Mwingi Central mvua haikutosha, na sehemu zingine ukienda kama huko Mutomo utapata hakuna mvua kabisa. So sisi tuko na njaa sana. Hivyo rais alisema na akasema atasaidia, hivyo anaendelea kusaidia. Tunaomba aendelee kusaidia. Kwa hivyo sisi tuko na njaa mingi sana Kitui County. Linyeja kitoko na kile tulipata huko chakula ni ndengu na kunde kitoko. Lakini ndengu tukauza kwa sababu ya school fees. Huku sasa hakuna chakula, watu wataendelea na kutaabika na hakuna chakula itapatikana. Serikali isikie sisi hatuna la kupata. Umurai w'ikiama kia ODM Raila Odinga nigagendere gusingira bunene biekoranyarga kodeta magendero usamo Julia sense itu ya Kenya asaba gaburiria bakenya komwari bagalio ko umurai gatano sense ya Kenya wego nigatebuna aize kwe uri bagerio nigara akora munjulia manene anne asoko kine birengo bya uchumi buno kwagache biwanda amo nebinto bunarobereti karara wikiro kiburai bwensi ireli wazungu walijenga Voi Mwatate mpaka Moshi. Mpaka sasa imekuwa sasa ni kama gofu tu. Tutatengeneza hii reli vile tumetengeneza ile ya Kisumu. Napita na bidhaa kutoka hapa mpaka kule Moshi na kubeba zingine ni kurudisha pande hii. Sawa sawa? Alafu sasa sisi tunajenga viwanda hapa Taveta. Kwanza muko hapa na madini chungu nzima. Wengine wanakuja hapa wanachota na kupeleka huko. Anasema hii ni mchanga tu. Kama ni mchanga tu unabeba ya nini? Tuwache hapo. Tutajenga viwanda hapa ili tunafanya value addition. Badala ya kupeleka mchanga, tutakuwa tunaleka bidhaa ambazo ziko tayari imetengenezwa. Jana namuona akisema anataka kuongeza pesa. Na yeye alikataa BBI. Baba akisema anataka kuweka pesa ikuje kwa counties, na yeye anataka kuweka kwa bajeti. Anaweka kwa bajeti na constitution au sheria gani? Kurwase biti bibichuko sodi ni gobone kimina ya Champions League kigenderete kwenekiwa azi timu kigenderete kwiharigania na kwiroberia anene kuminyo kyo nyangongo ibiru korana nereri erabwe asobo nyangongo buna umuliki wituko se captain 001 agotwerera Steven Ndemo. Mwanche muri amamerano a UEFA Champions League UCL agendete kubwata inse chiri cha Europe abwa street kule gotobuto tuarete chigosoli cha round of 16 aseke benegeta nige team ya Chelsea aseke ya Stamford Bridge yanyarite kunye ikora timu ya Lille chigoli bera sirigana liesagero ibone konye team ya Chelsea bosibwa ebimerano byo koirora birachikokorana na sense ya France ase team ya Lille erachikonye arigani team ya Chelsea asentunde ya kabere ya gosoli yeyu asosole nde ya gosoli tukulite kule goro nigo team ya Villarreal the Yellow Submarines asegetiga Estadio de la Ceramica yanyarite kwenda makali ne timu ya Juventus egoli ya mase egoli yemo abwa sebono timu ya Juventus era chikutwara egetiro ase egosorio koirora asegetike ligi ya Turin ase en Serie ya Italy asera chikonyega ni timu ya Villarreal ase chigosori choko irora kujura une timu ya Juventus egoli yemo yanya contest kiriye kurukubuna away goal esara chikogani obobuyi gusema kale tabwati egoli banyare gusika mutu ase chikwata final cha amamerani ya UEFA Champions League
kwendo mwancho muri tukoria rondo twale chigosori cho mweli cha round of 16 entunde ntangani abwase egetike kia Atletico Madrid era chikonyegani etimu ya Manchester United nyora bune etimu ya Atletico Madrid ase chigosori bune chese round of 16 nigo cha twara muno red card chinyinge sana kondento le etimu ya Diego Simeone era entundeye na chigotwara red card bune chukolende to kwenda sense mene etimu ya Manchester United nigo yanyarido obwamireri obutindi sana kurwasa chitimu chia Spain kada weekend tunda bune je knockout abwase nyaride ko bwekimira neke mogioka ase bitano abiri anyaride ko gosori kirere asense moya away asense ya Spain igonto betokobwa tokora bune etimu ya Manchester United yatolde ngakiengo ngusana English Premier League nebikombe binge sana ndorire bune etimu ya Ralf Rangnick yego toro mogosori obomo neno mayakade bune Ronaldo ubwato banyango botindi ne historia ntindi ase amameleno UEFA Champions League kusana yali kubunga chigoli chinyenge Manchester United nenyo away victory ese coach kokosori ne team ya Atletico Madrid iringati chikosori twabeto kubwatiri tukolero kenda mwelipi twagotwara kosori gatia team ya Benfica korwa sensemo ya Portugal era chikonyegani team ya Ajax Amsterdam abanyanga korwa se Serie ya Netherlands ase entunde ntangani ya mamerani aya twachikora gatia Benfica na Ajax ngorabe ko koro komo mutu wogosoa sensemo ye quarter final tobeto kubwatiri kubasi korwa se biti au bira chikwari ya mamerani ya UEFA Champions League na korwa igase Messi chikosori ntone kibuna kirenta yakorekana kuyara tolego gotebi buna butambe ile Italian endemo Steven captain 001 Omwanju murira yunaro na kwarianiria kweka poni yakolende niko mojega oyenderete gose mojega niko oyenderete sensemeri ya sagana asomura iwense ubunmo yakanyatanya kawikana na senseme ina ukwana chingwana chae anene ase abamochi abagabana gusoko batebu nabanyara bakore mirimo yabo una etakere ayo na magene gukonyora gekora gachinza 10 kero gukonyora na sara nyarangi ntita akwerere ngaki umusankano ukorekana senseme ya sagana ngaki oirera gose ngaki okorekana nande nkimurai murai iwense urikanyatanya kwana cross chinse mechi gonto endete ukwaria ni roboti oru gekoraga chinse 10 tuchikwira na sema ngana maya tukwerere ngaki uru akwana ekera bakenya baganyerete mono ninki urare gukwana lituko lya rero ekera umirana n'abantu ba Central osabantu ba umurima igo na ayuna na kwaria ni chinse jiga yango gusabonya ko twaro buliri obuyenyurana abakwenda gutubwatia senseme yo mtandao ensema ya Facebook tonyora Ndis TV News baiga senseme ya YouTube na bagotonyora Ndis TV News baiga na bagoto tweet @Ndis TV News baiga na bagoto meka nkekya gwetera asinambira se screen ya igora bugo twaro buliri obuyehiria tariane Brighton makoli yore konkonya ensemeri yo monu webimanyirerio nigakurukwa choshu auta